Араҟа иуԥымло арбан, амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазареи аазырԥшуа анапкымҭақәа рцәыргақәҵа еиԥш, амилаҭтә чысхқәагьы. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа дасу ирыман рхатә кәакь еиҿкааны, урҭ рҟны иубон амилаҭ рҭоурыхгьы. Ари ижәбо алу акыр шықәса ахыҵуеит, иара акыр аџьабаа шабахьоугьы иахьа уажәраанӡагьы еилагоит. Ари аҭоурых ду змоу алу аԥшәмацәа ахӡыӡаауа иахьа уажәраанӡагьы иааргеит, абиԥарала еимырдоит. Отсюда наливают воду, вот так крутят, вот. Вот. Иара убасгьы ари афестиваль аҿы ицәырган амшынтәи аерманцәа хҵәаны Аԥсныҟа ианаауаз иааргаз амаҭәақәагьы. Афестиваль аиҿкааҩцәа ирҳәоит сынтәа уи амҽхак шарҭбааз, есышықәса уи амҩаԥгара азԥхьа гәаҭаны ишрымоу. Араҟа иуԥылон аерманцәа еиуеиԥшым рмилаҭтә чысхқәа, урҭ зегьы аҩны иҟаҵаны иааргеит. Аԥшәмацәа ирҳәон рандуцәа ирҿырҵааз аҟазара иахьа уажәраанӡагьы ишаарго. И вот наше национальное традиционное блюдо — это йока. Это что-то наподобие блинчиков, можно сказать. Йока вот с начинкой. Первое блюдо. Вот это вот называется тонова-бур, по-нашему спас. Основа мацони, рис и все остальные приправы. Сынтәа раԥхьаӡа акәын афестиваль ахь ааԥхьара рыман ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Дара аԥсуа чысхқәеи Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәеи цәырыргеит. Ас аныҳәақәа иҟоу ҳа ҳзы иахьатәиӡам, избан акәзар, Лыхны ашҭа ҳәа иаҳҵоит, Мықә ашҭа ҳәа иаҳҵоит. Абра иааҳарԥшит Аԥсны аалыҵ, Аԥсны иҭрыжьуеи Аԥсны рхы ирфо ачысқәеи. Ҳа ҳгәы иаанагоит абри ахалархәара зызку аӡәк еиԥш, жәларык еиԥш, абра аерман, аурыс, аԥсуа деилымхӡакәа, абра ҳазынтәыкгьы ҳҽалаҳархәит. Аныҳәаҿы иззыԥшыз ҷыдала ааԥхьара змаз Сасын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара ацәыргақәҵа зегьы дахәаԥшны ргьама ибеит ачысхқәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аныҳәақәа шеиҿкаалатәу, урҭ ажәлар шеиднакыло атәы. Хымԥада, ауаа еиднакылоит, ҳажәлар Аԥсны иқәынхо иарбанзаалакгьы милаҭ, абас уаҩҵас еидгыланы, абраҟа ишшәаҳәо еиԥш, ишыкәашо еиԥш, аусгьы рур, агәра згоит Аԥсынра иҵегь аԥхьаҟа аиҵыҵра шаиоуа. Ирҳәоит, ҳамшынтә аерманцәа рчыс зегьы ирылукаауеит ҳәа. Даара аинтерес аҵоуп ахапара аҩныҵҟа ижәу абырынџь, мамзаргьы ахәыц иалху ақашь, иара убасгьы ахәылбӷьа илаҳәу абрынџь. Аныҳәаҿы ирацәан згьама абара иаԥсоу афатә хкқәа. Афестиваль аҭааҩцәа ирҳәон аныҳәа ажәлар шеиднакыло, амилаҭ еилых ҟамҵакәа шықәсык ахь знык ас еиԥш иҟоу аныҳәа азгәаҭара акраҵанакуеит ҳәа рҳәон дара. Иҳаланхо аерманцәа рдиаспора амшоуп, ари ркультура иазку рҵас, рқьабз. Уи нас ҳаиланхоижьҭеи ԥыҭрак ҵуеит, рчыс агьама ҳбахьеит, иаҳдыруеит, аха ҳаигәырӷьоит абри аҩызақәа зыҟоу, избанзар, ҳаргьы аамҭала ишыжәгәалашәо, Советский Союз аамҭақәа аныҟаз, Қырҭтәыла ҳалан, Советский Союз ҳалан, ҳаргьы абас, абас ҳкультура ҳахьчон, бзиа иаҳбон, пату ақәаҳҵон, ҳаргьы иҳаланхо ажәларқәа ркультура, рҵас, қьабз пату ақәаҳҵароуп, аха жәларык шҳакәугьы дырҳаны, аӡәыкны ҳаицынхароуп. Аныҳәа ныҳәоуп, аныҳәа Аԥсны ахь иакәымрахан. Аерман жәлар роума, изызку аурысқәа роума, аԥсуаа ҳаума, аныҳәа мҩаԥаҳгартә агәалаҟара ҳамазар, ицәгьамкәа ҳанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аныҳәаҿы иалацәажәон амшынтәи аерманцәа аҭоурых ӡыблара иалҵны агеноцид иацәцаны Аԥсны ахыҵакырҭа шырыԥшааз, иахьа Аԥсны инхо аерманцәа реиҳараҩык дара рхылҵышьҭрақәа шракәу. Амшынтә аерманцәа рныҳәа иалахәын иара убас ахаԥшьгаратә ансамбльқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.